Aphrangsi neli pherangke ajirpo atum aphan nelitum arong, Dikreng arong ahin pen, arat ahin pen neli kurvangthu pajirlo. Nanglitum aphan neli nangchopha pen nanglitum neli along an nangkahumri kevang apot. Lapen nanglitum aphan nangchopha alamthe abangke lapuson helo. Nelitum arong non hetjong, mate la Arkoi chiklo niphai 14, 15, 16, nithom asai angdeng dengsi ningkan 125 kechok katalon. Labangso katalon along nelitum aphan nangkachorapdun, nangkachetudun pen itum bor-i kirsan pen sami itum pichunlo. Laso kapichun along nangkacherap chetudun aphan nelitum thangnat chipi chepajir mo ave. Apotsi pini lamthe isivet pen sami alang kachoroji pu aphansi neli nanglitum aphan nangchehanglo. Kechengsi ke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang, alangli nelitum aphan nangcherap chetudun pen nelitum labangso asai angdeng abangke kapichun pon unlo lapen ke alangli asonthot nangcherap chetudun. Lake ha kecheng pen, committee kesengcheng pen, bidi sore pen chenglok, angtong kedorde kepuphe kadokave nangcherap chetudun. La ilitum non dobom MLA akehai Sir Rupsing Teron, alangliphan sami neli ekdom ning aklong pensi choro pon iklo. Athe alangli ke committee along mate advisor lo, lapen ke dorde puphe an sitame alangli nangcherap chetudunlo. Nelitum lokimo kepaklangpo along sitame alanglisi nangcherap chetudunlo. Lokimo apharman an abangke alanglisi nangpi pajirdetlo. Lapen dak MAC alangli sitame nelitum aphan asapso sitame nangcherap chetudunlo. Alangli mayar nile vang longle pu aphi sitame alangli angtan pen sitame nangcherap chetudunlo pusi alangli mate, mane nelitum Dikreng arong arat ahin pen mate la Quasi Centennial Jubilee katalon amei ahin pen neli alangtum aphan chorolo, alangliphan sitame. Lapen Sir Onchon Teron, alangli sitame nelitum aphan masapso dihin amu sitame nangcherap chetudun alang sitame. Alang mate neli choro ponlo. Lason asasi Hamren SP, nonke dak avedetlo Bolin Deuri akehai. Alang sitame nelitum aphan nangcherap chetudun apotsi neli alangliphan nanglitum ahin pen kurvangthu pajirlo. Lason asaksi nelitum along Dima Hasao mate nangcherap chetudun do. Hadak ex MAC do lapen ke aphrang la isi Joysing Enghi. Joysing Enghi abang lake lahelo. Hala isi angsong Umrongso Joysing Enghi. Alangli sitame Somindar Karbi Amei Dima Hasao district along pen abarim keklem abangphulo, alang ta bidi sore kadokave nangchipidun, alang ta neli choro ponlo. Lapen dak dothulang Senar Sangho dak Chengbong arong along pen, alangli ta asapso bak nelitum aphan nangcherap chetudunlo. Lapen ke Kheroni Ranger Bidutpol Ronghang, alangli sitame bidi sore pen chenglok tangka maha kadokave sitame alangli ta nangcherap chetudun. Lason asaksi Mensing Bey sitame alangli do, alang ta lason asapso sitame cherapdunlo. Willy Timungpi, alangtum cherap chetudunlo. Lapen ke lapu Hima Longri arlo dak Kangbura Timung, lapen Dhonsing Hanse pen chenglok. Neli amen ke teram edok do. Seta la kadokave atum aphan sitame aram amen teram ponok-e pu sitame alanglitum si chiniji, nelitum aphan nangcherap chetudun atum an ke neli choro ponlo. Sardokpo English Academy School hadak heri along kedo, Theso along kedo, alang principal Mohesh Ronghang, nelitum labangso katalon angbong sitame alangli pulo je neta nangchehokdun piklo pusi isi a-event abang ke neliphan ta nangpipontha, so-arlo atum aphan kopine ason bak kachepate nangpidunji, anong nam kadokave abang ke neli pipo pu, amatsi alangli isi a-event mate laso arlo atum aphan lam thama pachetok, lapen ke chesik sepin pen lam kejai, laheihui abang ke alanglisi nangbidunlo, lapen ke anong isi tame alanglisi piponlo, apotsi alangliphan ta nelitum choro piklo. Lason asaksi penang Karbi Anglong arat atum dolang nangcherap chetudun. Lalo lapen ke penang abangphu atum aphan nelitum kachohang do, Karbi Recho, Karbi Recho sitame alangli akam ajam kadokave che-o bup pen nelitum aphan dak pa-an apor nangkepidun. Nalo singdang nangdodunlo, nangchingki chethandunlo, mei meeting lo itum aphan nang lam chethanlo pusi alangliphan ta nelitum choro piklo. Lapen Karbi Recho pen vangrapet, alanglitum penang abangphu do, alangliphan nelitum choro piklo. Lapen Diphu pen Longsing Teron, Karon Hansepi, Alanglitum seme nelitum along vang pen, nelitum kesik ateng pen kacharli amo, lason kachingthur aphan kachethan chimum along alangtum apor nangchipidunpo, alangtum aphanta nelitum choropiklo. Lapen ke dothulang Veterinary Department along Mindar Teron alangphan sitame nelitum chopha pen Karbi akhei atum ke la kapangreng api longhong punon, hanve punon, vo punon, la kopusonsi avur akrem kapejokji, lapen koson kapangreng pensi itum ali kelongji, lahei kadokave chethan pen ajok alangphanta nelitum choroponpiklo. Lapen la Maipi along dak Hima Sardo, Hima Longri, Langtuk Terang, alang seme vanglo, vang pen ke nelitum aphan bidi sore chepachoilo. Karbi Kurpho do, Karbi Kurpho atum ta vang pen nelitum aphan bidi sore pitekang choropiklo. Lapen ke KCS do, KCS atum ta vang pen bidi sore chepachoi tekang ningkan 2025 kechok mate la Karbi arong ke lapu-an arta ke-ong pen katalon vang avepin lang, ladak ke ketheklong apot alangtum ta bidi sore pen chenglok kachehokpon apot alangtum ta choropiklo. Karbi Lammet Amei alangtum aphanta vang pen bidi sore nangpidun apot nelitum choropiklo. Lapen ke ako dothulang la Women Justice Forum alangtum ta vanglo. La alangtum ta nangcherap chetudunlo, lam kaning chethanlo, chimumlo, jalo kadokave pensi alanglitum aphanta nelitum choropiklo. Lason athaksi KSA atum sitame nelitum kachopha along an ke nelitum aphan bidi sore pitekang apot nelitum choropiklo. Lapen ke ahok ahak abang ke Kheroni along lapuson agondogol nangdokok pen ajok nelitum ko-an aphansi kachopha nangji ma, sithi abang nelitum peli un-edetlo, amatsi alangtum vang longledetlo. Alanglitum aphan peli longledet ajoine alangtum vang longledetlo, sitame nelitum ahin pen isi abang kadiya si chohanglo, sithi apor pen nelitum peli longledet. Lalo, lasi la kadokave atum aphan me nelitum la Dikreng Quasquicentennial Jubilee katalon a committee ahin pen mate dak rong, Dikreng arong ahin pen, Hima Longri arlo kedo, la Nijang Longri arlo, Kheroni havar along kedo la Dikreng arong, ningkan 2025 katalon along nangkachetongdun atum aphan an, lapen nangkachetongdunde atum aphan an, lapen dihin amu nangkerapdun atum aphan an sitame neli amen ke taram un-edetlo. Kadokave aphanta neli kurvangthu pajirlo, la ningkan ongphak ningkan ongchor keklem me kedam me, choklem arong chodam arong, alangtum kiki aling kemang aling kiru aling ta me pichun-et pichun pame nang aphansi neli Arnam along hovang hangpilo. Lapen ke do aling dam aling sitame, nahok le dam sita do sitame aphrang ke Karbi abisar along ke hormai hoithai pensi kethenei pusi hormai hoithai kaita panghongpleng nang, sipong rumar panghongpleng nang pusi nelitum hovang hangpi pensi neli pini nanglitum aphan chopha alamthe abang ke neli daksi ingtonikoklo.